El Hadj Abdourahmane Diallo, on jaaraama de. On jaaraama. Haray ko onon poliisi ɓen yani e hoore mum le 14 janvier 2020. No anndi ɓe hawruno e mon ko tiiɗi. Waɗii ni hitaande gila ɗum waɗi. Hannde ko honno woni fondo mon on? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haray ko adii kon, mi weltanike Colonel Doumbouya e yimɓe mum ɓen fof. Haa ka ɓe tawi en ɗoo, ɓe itti en e ndee satteende ɗoo, to hari jamaa on fof ko aali. Haray ko site laguinee.info wonɗon taw. Haray hollutugol jamaa on ɗoo. Mi weltanike site laguinee.info. Haray ko hollutugol fof ko feƴƴi kon e hoore an. Haray woodi no yi'unooɓe, no woodi ɓe yi'aali kadi. Haray ɓen ɗon kadi ɓe yi'a, ɓe annda ko honɗum feƴƴi. Le 14 janvier e 13h15 woni ko poliisi ɓen sakkinoo lan miɗa yahude juulugol Fana. Min tun, ɓe sakkii lan, ɓe yani e an fii téléphone an on. Ɓay ɓe yi'i écouteur téléphone on no yaltiti. Ɓe inni fof mi jonna ɓe téléphone on. Min ni mi waawataa on jonnude, min mi soodu o téléphone ɗo, onon kadi si ɗon faalaa soode. Donc ɓe inni si ko ɗum mi jaabotoo ɓe. Après, ɓe yani non e an, ɓe nangi lan piide e yennugol e wowlugol kala ko ɓe faalaa. Mi waawataa yiltitaade ɗum ɗon fof, parce que ko ɓe waɗi lan kon haa mi heetoy ka oto, no ko ɓe woni wowlude kon, ɓe woni waɗde kon no tiiɗi. Après ɓe pii lan ngo junngo an ɗoo nii nii, ƴettande ma ɗoo nii, nii nii kam fewndii ɗoo, si a ɓuccii nii ɗen, haa fewndo gaa ɗen, e waatiiji goo aray hara si a ɓuccii mi anndataa. Sabu ko ɓe wayliti junngo an ngon kon, ɓe pooɗi ngo, ɓe pii. Donc, e ko ɓe tappi lan kon ɗoo kadi, ɓe banti lan kon ɗoo, nde yitere ɗoo ɗen, ay, waɗa timmaali jonte ɗiɗi ni miɗa ka labtaani nongo ñawndugol. E ɗum ɗoo ɗen kadi, parce que nde yitere ɗoo ɗen jooni fayda nde alaa yiide moƴƴa. Tampere ko ɓe tampi lan ko haani miɗa on nde tan lo lakke muɗum. Donc, sonja on, mi sonjike gilande ma, ñande ɓe piinoo lan haa ka mi fewnditi ɗoo ni, miɗa wondi e sonja on. Ok, battane ɗum ɗon ko feƴƴi, est-ce que ɓe arno laamu ngun on tan ɗon, est-ce que ɓe arno ɓe walliti on, est-ce que ɓe wallitaade on hari fii frais ji ko on ɗon soodude lekkele, parce que gila en yewtii naane wi'uɗon men o depuis ɗum fayda on iwataa labtaani. Sa e bee si on yehi ko 800 000, 1 million haa yeeso ton yoɓoton. Est-ce que laamu ngun on saa'i wallitino on? No laamu ngun, gilande ma ɗum waɗi, min maɓɓe men yiidaali. Honɗum non haɗi men yiida? Ko hooreejo police on, Colonel Bafoy, no immini goɗɗo woɓɓe, on no noddi lan, mo faalaa men yiidu. Har ɓe mini woɓɓe o yaha to men yiida. Tawi hari mi alaa to, miɗa yehi ɗaɓɓugol lekki. On tuma ɓe noddi lan, wo ɓe faalaa men yiidu. E nder ko noddi ko mo faalaa men yiidu, o wowli wo si mi faamataa moƴƴa e mo jonnude pullo goo on yewta lan. On pullo no yewtude lan, Colonel Bafoy jali. Ko jali kon, on tuma miɗa e hoore moto, miɗa iwde ka fii lekki. Ɓay o jali, satti an min jaka kon piyaa kon no hawrani mo, ko ɗum waɗi o jali. Si tawno o jalaano non, o wowluno tun, mi yahayno men yiida. Kono ko addi ko inni o yawi men yewti o jali, min ni mo jaliima ko piyaɗaa, sa waranooma o ɓeyda jalde. Après mi, hankadi mi yahaali men yiida. Parce que ko jali kon woni ko satti e an kon. Ko ɗum ɗon haɗi men yiida. D'accord, hannde non laamu kesu no ari. Ko honɗum marɗon ko wowlanɗon ɓen ɗon battane ko hewti on kon? Ko addi ko mi weltanike ɓe taw ko ɓe ƴetti ko laamu ngun ɓe itti en e nde satteende ɗo ɗen. E piyeede, e waraneede, mawɗo e paykun, e hibbugol nii e waɗugol piiji ɗin fof mum kon ko ɓe itti en ɗum ɗon fof tawa en weltanike ɓe. Parce que heɓugol kilo gooto maaro e hakkunde ɓeynguure innayno defude on ɗon ñaame, si on hibbaama, a taway ɓikkoy ko e neene ɓen e fof mum wullay ko yurmi kon, parce que ɓe fof haray ko ɗon ɓe sutii. Si no weeɓani heɓugol kilo maaro ko ƴettoowo salaire, wonaa yaltotoowo jinda haa heɓira kilo maaro kari han adda saggina. Donc, ko ɓe ittani en kon ɗum ɗon, haray mi weltanike ɓe non. E, so hay gila ɓe laami mi yahaali, toujours e bureau an sella, no takko maɓɓe. Bureau an no jogii hella 97 ans. Donc, ko min kippi ɓe. Ɗum ɗon haɗi mi yaha haa jooni mi yiida e maɓɓe, mi sifanoo ɓe ko heɓi lan kon. Parce que si woni goɗɗo walli jamaa on fof, an kadi a hiɗa tawa e tampinaaɓe, hiɗa haani hollude mo tampere nde tampinaɗaa nden, ɓayri nde iwi a weltike. Parce que kala waɗanɗo ma moƴƴere, a waaway weltaade. Kala nde ma ko tampinaɗaa, si goɗɗo ittanii ma tampere nden, hara an kam ɗa haani yahude tawa mo, weltanɗaa mo, du'anɗaa mo, du'anɗaa population la Guinée fof. Parce que haray on tigi wonaa paykun, hay si ko paykun, si du'ike jaaboto, wonaa fii an ka si ko mawɗo du'i. Haray Colonel Mamadi Doumbouya, o wi'uno ɲande o ƴetti laamu ngun, wo kamɓe justice on wonanay ɓe boussole, guidayɗo citoyen ɓe ɓen fow. Haray hiɗon faalaa hannde justice, mi sikki. Way meɗen faalaa justice. Justice wonaa min e El Hadj Abdourahmane tun faalaa. Ko ɓiɓɓe la Guinée ɓen fow faalaa justice. Parce que tampere nde wonaa hoore am min tun. Woodi mawɓe tampinaaɓe e nder la Guinée buy kadi hara wonaa min. Ila e mawɓe rewɓe, naɓi e mawɓe worɓe. Ko anndaraa ɗo, hiɗon anndi yumbiraama duuɓi 80 e goɗɗum tampinaama ɗon. E tampinaama e nokkeeli ɗin buy. E wano client jo an no harno cimenterie on ɗon, kañum kadi ɓe yawno ɓe piimo ka makko. Ɓe tampini mo, ɓe ƴetti nebban, ɓe hibbude e ɓiɓɓe makko ɓen ka nder suudu. Paykun kun fali vitre je ɗen, nebban ɗan hibbi ka vitre. Hari ko ɓe hibbu nebban on ɗan ɗan fatude e hoore ɓiɓɓe makko ɓen, ɓayri ɓe piide mo kanko e ɓeyngu makko ka yaasi. Hiɓe paykoy koy no yurnaade ka fenêtre. On ɗon, kono paykun njanu kun puusi fenêtre on, nebban ɗan ari hibbi ka fenêtre. On anndi ɓen non kadi heɓayno fitina, wa ko mi heɓi kon maa ɓuri muɗum. Donc, ittanɗo jamaa on ɗum ɗon fof, ko jamaa fof haani weltaade du'o, jarna waɗuɗo on, ko Alla yoɓata mo. Parce que mo walli maapiiɗo, Alla ittanay mo maapaare. Ok, El Hadj Abdourahmane, hiɗen anndi on heɓii piiji sattuɗi e duuɓi feƴƴuɗi ɗoo, gila laamu Alpha Condé, gila 2020 haa feeno ɗoo, gila 2018. Ɓay hari on wollitii men kadi wo miɲiraawo mon no attaquano Kalinko, ɓeyngu mon kadi no waɗno accident, piiji buy danji. Min faalaa yo on artu e ɗin non kadi. Fuɗɗori ko feƴƴi kon dingira e Kalinko. Way Kalinko, men heɓi sattende ton. Ko miɲan neene gooto woni ko heɓi sattende ɗon, ene El Hadj Ousmane Diallo. Ko min darni place ka o woni ɗon. Mi, ko Libéria mi wonno. Mi iwi ton, mi ari, mbuuɗi ɗi mi ardi ɗin, mi acci ka galle ben an, mi yehi, miɗa considéré Kalinko kadi ko galle ben an, ɓayri menen ɗon meɗen ƴettindiri, meɗen naɓidi ɗi fof. Mi yehi mi soodi place on e juuɗe sous-préfet wonnooɗo ɗon on, e président district wonnooɗo ɗon on. Ɓe yeeyi lan mi soodi, tawi non ɓe yeeyi citoyen ɓe jeyaaɓe Kalinko ɗon ɗen nayo, yo ɓen soodu, ɓe inni alaa soodu. Après ɓayri min mi soodi, ɓe ari contre ko mi soodi kon wo mi darnata. On tuma sous-préfet on e président ono district on no wi'e Alaji Ba, ɓen ɗon fof mum wi'i wonde man na ɓe yeeyi lan dey place on. Jooni non miɗa waawi darnude. Mi darni tawi hakke ko mi darnata on ko mi sonji, tawi oto alaa. Ko mi addiri matériel ji darnugol ngol fof ko moto. Ɗum ko waɗi hitaande on de? 2000, onno, 88. Ko 88 ɗum waɗi. On, hari on tuma CRD alaa, hari on tuma président district ji ɗin woni moƴƴinta kaydi. Ko on tuma mi darni place on. Gila mi darni mo mi gayni, mi ndaari goreejo ben an no ɗon, naɓuduɗo e ben an yurmondirɗo e maɓɓe, manikaajo ɓe inna mo El Hadj Ismaila Tunkara. Mi ƴetti, ɓaari mi darni haa mi gayni, mi ƴetti saabe mi hunii ɓe. Ɓe hunii maɓɓe ɓen ka juulirde fof. Ɓen wo El Hadj Abdourahmane gayni place makko mo torii en yo hewtu ɗon du'anoɗen mo fii yo Allah waɗu marché e nokkuure nden. Après ɓe fof ɓe ari ɓe hewti ɗon, ɓe du'i ɓen ni, "Alamu barka donna Kalinko ɗo, Alamu barka donna Kalinko ɗo, Alamu barka donna Kalinko ɗo," laabi tati. Ɓe mbaani tun. Ɓen ni, "Allah waɗu barke e nden nokkuure, Allah waɗu barke e nden nokkuure, Allah en naftor nde." Depuis ɗum, min mi soki, mi ƴetti, mi jonni, mi ñaŋan saabi ɗen, hari ko payko mo aynde nayi. Mi hucciti, mi yehi tawi hari on tuma miɗa gegel. Mi yehi, mi wontiri ton ɗen. Kono ɓayri woni o acciti aynde nayi ɗin, mo lesuno bantara, o yeeyi ɗen, o naɓi ɗe Labe, o yeeyi, o soodi maakiti, o ari o waɗi taabun, o joƴƴini ka nder place ɗon. O watti yeeyde ɗon. O yeeyi ɗon non haa o watti arde o sooda Konaakiri gaa ɗen. Yimɓe ɓen julaaɓe ɓen non inni ko honto wonɗaa o ko Kalinko. Ɓe watti mo ñawlude seeɗa seeɗa. Si ɓe ñawlii mo o yehi, o yeeyi, o ara o yoɓita ɓe. Haa ɓe hooli mo, haa watti ɓe sarsanay mo ɗo camion layele, ɓe naɓa. Ɓe inni Usmaan yeeyu prix Konaakiri. Hara ko transport on tun fawɗaa hoore mum. Si ɗum waɗi, aray ɓe sooda gaa buy soodante. Kañum Usmaan, kanko kadi, o waɗi ɗum. Miñan mo. Miñan. Ko on ɗon woni toso kon ka yumma. On tuma o waɗi ɗum, o yeeya prix ton ɗen. Watti laamu ngun kadi ma société ji ma ONG ji ko yahata ton, maakoray ɓe mbuuɗi e si yehii ton, tawa hara ko ɓe ƴettu oto maɓɓe, ɓe sunna carburant, ɓe immina goɗɗo ara haa Conakry ga ƴetta mbuuɗi ɗin, miñaani wo risque no e sirkilgol mbuuɗi. Min naɓoowo on e onon addooɓe, jooni so on arii ɗo maakore mbuuɗi ga, ɗen waawi négocier jonnon lan on no mbuuɗi ɗin Conakry ton. Koto an neene gooto no toon, ɗo inne Elhadj Mamoudou Diallo, on ɗon hendo mbuuɗi ɗin. So on noddi lan inni hendike mbuuɗi ɗin, montan mo lanndi ɗon, wo ɗo ɗe mi waaway on jonnude. Ɓe ƴesay ɓe forage ji ba, e ONG ji ɗin ba. Piiji kala ɗo ko golletee ton, ko tawata fof mbuuɗi ɗin wa Conakry yaa ton. Ma transfert ɓeynguureeji ɗi hiɗa naɓude fii dépense, ɓen ɗon fof mum si addaama Conakry ɗo, ta ƴettu golli ɗo naɓa, no satti woɓɓe jonne ɓe enna ɗi majji, woɓɓe enna ɗi wujjaama. Kala ƴeewta ko ƴeewta, woni wo hankadi naɓe mbuuɗi mon ɗin ɗi majjata ka koto an Elhadj Mamoudou Diallo. Après, min mi jonnita yimɓe mon ɓen ɗo. So darike o inni tun wonde man na o hendike to min mi jonnitay ɗo. On ɗon, o woni ɗon, o yeeyi ɗon ɗe, haa sabu ko naataali kon RPG, ɓe yani e makko, ɓe sunni on place. Min mi yeeyal ɗon haa ñande o tan. Gila mi darni ɗon 88, haa mi lannintini 90, 91, mi lannintini ɗon. Haa ɗoo nii hannde min mi yeeyaali, haa on ɗon yeeyi ɗum ɓaari o avance, ɓe woni contre makko, ɓaari o naataali RPG, ɓe yani e makko, ɓe sunni place on, ko ɗum ɗon addi sabu waɗugol gere on Kalinko. Parce que kañum Alhaji Ousmane, ko ɓe forci mo yo iw kon UFDG, o yaha RPG, o jaɓaali. Problème ko ɗum hewtiri mo. Si naa ɗum, o alaa yawde hay nokku, himo ka place makko. Ok, fii on ɗon non, ko ɗum lanndotoɗon, parce que mi humpitike haani justice waɗaali fayda ko keldi. Miñan mo hannde no sonji, parce que ko ɓe yeɓunoo kon fow boniri ni. Wallaahi, billaahi, Alhaji Usmaani ka dogunoo yalti Kalinko. Rewɓe makko ɓen no Kalinko, kanko e moɗo. O yiitidaali e rewɓe makko ɓen haa ka o jooɗii ɗoo ni, kañum Alhaji Usmaani. Rewɓe ɓen no Kalinko himo ɗoo ɗe. Fii honɗum? Ko feƴƴi e hoore makko kon ɗon, tawi ko ɓe eɓɓunooɓe warde mo, o dogi, ɗum ɗon no diwi mo, ko tawata kanko ɓeyngu makko arano on ko ɗon iwi. Fewndo ɓe yahata sunnugol ɗon, ɓeyngu makko watti juuɗe ɗen ka ɓaawo, o inni, "Mi tuubanii Alla, mi tuubanii on. Mi joddi lekkol ɓiɓɓe am ɓen ko ɗoo ɗen iwata. Wota on sunnu o place. Si naa ɗum ɓiɓɓe am ɓen yalta e lekkol." Ɓe inni wo jaaja, ntenen, ɗum ko yaaye. Nkoro, anndaa jani silaañi ma saraka siiti, anndaa jani few. Ɓaari ɓe ukki yiite nge, o nodditi Alhaji Usmaani Miñan, o inni wo waawa yahu dey, si ko ɗoo hoolorɗaa ɗoo sunnaama. Kon tuma o dogi, o laawi. Tawi hankadi wonaa fii jawdi wowletee, ko si wonkii luttata. Kon tuma o dogi o yalti ton ɗen. Kala ko feƴƴi Kalinko, ko e ɓaawo Alhaji Usmaani. Kanko o wayru Kalinko e jam woo, ado place makko on sunneede. Ka place on sunnanoo, o dogi o yalti, haa ka woni ɗoo ni hannde, ko sifanaaɗo ko waɗi Kalinka kon. Ɗum ko gila 2018. Gila 2018. Communal e communautaire. O yiidaali e rewɓe makko ɓen. Ɓiɓɓe makko ɓen, mo addi ɓe ɓen no janngude Conakry ga. Ko rewɓe ɓen woni Kalinko to no débrouillaade, adda njoddi lekkol ɓiɓɓe makko ɓen. Hiɗa anndi non njoddi lekkol paykun Conakry ɗoo ɗen. Ila ndema ka hunjagol, naɓa ndema ka lekkol. Si wonii ko yoɓetee e transport, ɗon anndi ɗum wonaa sama kala. Kanko e rewɓe makko ɓen, ɓe yiidaali gila 2018 haa ka jooɗiɗen ɗoo ni hannde. Ɓe yiidaali. Bonnere nden non ton, on anndi wo ko wa jelu bonniri ɓe? No, ɗon fof ko kanko e rewɓe makko ɓen anndi ko on ton, parce que min ko Conakry ga mi woni. Ko bere honto o jogii, mi anndaa ko sumi kon. Kanko non e ɓeynguure makko nden, ɓe anndi bere ko sumi kon. D'accord, jooni non arten ka fii ɓiɗɗo mo on, parce que mi humpitike kadi ɓiɗɗo mo on e sonnaajo mo on heɓiino kadi problèmeji ka électionji. Way ɓiɗɗo an on, on ɗon kadi ka wandara ka raaje ɗa e mo feƴƴude. Ko honno wiyetee? No wiyee Lukmana Diallo. Ko Croix Rouge wuri ƴettunoo mo, naɓi e ka labtaani. Ɓe fiɗi mo, ɓe heli junngo ngo fewndo ɗoo ɗe ni. Hombo fiɗi mo? E gendarme ɓen. Hari ɓe groupe ɓe mooɓi ɗon, o yaali ɓe mo feƴƴude ni ɗen, kanko tun wonaa hay kanko e groupe wondi goy sakko na wona ɓe fiɗudu mo e groupe. Kanko tun mo feƴƴude, ɓe ƴetti hayre, ɓe fiɗi mo, ɓe heli junngo ngon ɗon. Min gerdi e ɗum ɗon kadi haa si Alla waɗi ɗum ɗon selli. E ɓeyngu mon kadi heɓino problème? Ɓeyngu an kadi himo iwde Madina, mo lumbi pont on. Hono ɓe maakete? E Hajja Rugi Kobaya. Kamɓe ka maɓɓe on ko ka électionji kadi? Naa ka électionji. Ɗum ɗon ko l'an 2020 ɗon. Ok. Mo lumbude pont on. Madina ɗaa ɗen. Ka hoore pont mo yaade, motooru sori e dolokke makko on ɗoo, liɓi mo, heli junngo makko ngon. Mo moto on hay daraaki. O hucciti o haɓani. Ok, jooni fii cellal mon ngal, ko honɗun ɓe wi'i? No waawa continueede ɲawndeede ɗoo, kaa ko maa évacuer ɗon? Ah, ɗon on tigi tigi, mi ɗumannaaki ɓayri miɗa dankaade bureau an hella 97 ans. Si mi évacuike yahugol ɲawndoyo nokku goo, woodi hay innuɓe yo mi eto, mi yalta, mi yaha mi ɲawndoyo extérieur fii mun, ta mi aroy paralyse de senngo ngon fof. Kono mi tawata mi iwi ka mi wonnoo ton ɗen tigi dankagol yumma am ɓe 97 ans. Mi acca ɓe, mi yaha ɗoo ɗen. Ben an feƴƴiniino e ɓaawo an, yumma an kadi feƴƴina e ɓaawo an, tawata miɗa yehi ɲawndagol. Ko nden annde ɗon haɗi min na fof mi yalta mi yaha mi ɲawndoo étranger. Si naa ɗun ko mi ɓuri hatonjinde, ko yahugol ɲawndoo étranger fii ta mi paralyse. Parce que hari ngoo senngo ɗoo fof tiwray haa mema ka koyngal leegal. Kono jooni, leega on fof accitii tiwrude moƴƴa. Jooni ko ngoo junngo ɗoo ɗen, ilande ma ɗoo addi leega, ko ɗun ɗoo woni tiwrude. Est-ce que hiɗon maanditi dépenseji ɗi waɗuɗon e gere ɲawndagol ton? Ah, mi maanditaaki parce que mi alaa winndude. Ɓaari ko si ɗa tijji goɗɗo yoɓante ko dépensuɗaa kon, inna yaa winndu, maa yaa calcule. Kono sa, no woodi waranaaɓe, no woodi waɗaaɓe ɓuri ɗun. Si tawi woni hara a yi'aali hay gooto wallitaaɗo, a waawataa innude hiɗa winndude maranaa wallitano ɓaari mi tijjanooki nde ɲalaande ɗoo ɗen hewta e fewndo wano hannde nii ɗen. Tawa haray ɗen waawi jooɗaade yewten fii ɗun ɗon. Ok, haray yimɓe buy no daarde on ɗoo e o vidéo ɗoo ka site laguinee.info, haray ko honɗun marɗon ko wowlon konngol lannditorngol? Ah, min ko mari ko mi yewta ɗoo. Menen tampinaaɓe ɓen yo gouvernement on ndaaru fii amen, parce que wano min ɗoo ɗen jooni, no mi paralyse, ngo junngo an ɗoo ɗen jooni, si mi paralyse jooni ko ɓeynguure an nden tampi. Parce que haray ko min immotoo ɗaɓɓa fii ko min ɓiɓɓe an janngira, e rewɓe an ko wuurira. Si tawi non woni hara mi woni mi jukki, anndi haray mi alaa wallo. Ɓiɗɗo an on, sagata an jano, mi naɓi mo o janngi gamal ɗoo ɗe université o gayni. Mi naɓi mo Ghana, o janngi anglais, o heɓi diplôme o ari. Kono ɓayri, ɗe anndi ɓaawo ɗoo na diplôme wona ɗaɓɓireede golle ko sabu. Men heɓaali sabu, on no ɗon heɓaali golle taw, sakko no waawa lan wallitaade. Si on ɗon no gollude non, min ne hay si tawi hara ɗoo nii mi yehi nokku goo ɲawndagol, maa miɗa ka suudu, on no waawa lan wallitaade. Kono si a heɓi sagata o janngi haa o heɓi fayda 35 ans, tawata hara haani o heɓaali golle, haray ɗun ɗon ɗen on mo waawaali wallude hoore mum, waawataa wallude goɗɗo taw. Haray meɗen tori Allah, Allah okkor on cellal mon ngal. Haray interview on lanni, on jaaraama. Awa, haray mi weltanike onon sukaaɓe ɓen kadi wonɓe sabu ɓen haa aduna on fof anndi fii an. Haray fii honɗun, si tawno na onon waɗi o communication ɗoo ɗen, goɗɗo waawataano anndude mi heɓi sifa ɗii tampereeji ɗoo ɗen fof muɓɓuɗon ko feƴƴi hoore amen. En tori Allah yennugol mawɗo, e piigol mawɗo, e sakkagol mawɗo, e piigol paykun ɗi sifa ɗi tampereeji ɗoo, yo Allah tawara Colonel Doumbouya ittani en ɗun ɗoo e hoore leydi ndin, hara wona mun wattata aduna e nder leydi Lagine ndin. En fof wonen neene gooto, baaba gooto, wonen jokkere enɗan e huunde wootere fii moƴƴingol ka men Lagine. Annden Lagine si moƴƴi, wonaa pullo tun moƴƴani, wonaa maninka tun, wonaa soso tun, wonaa berse tun. E wano njulaajo ni, si tawi a yeeyi marchandise, si tawi ko a pullo, ko pullo tun soodanay ma. Ha, ɗa anndi a accitay jooni. Ma maninkaajo ko maninka tun soodanay ma, ma soso ko soso tun soodanay ma. Ɗa anndi jeeyugol maa ngol muutataako. Ko woni marsirde ko yeeyetee kon fof, ko tawata kon leƴƴi ɗin fof soodanay on tigi. Haray miɗo weltani ngu laamu ɗoo, mi tori Allah, yo Allah o naadi ɓe ngu laamu ɗoo, yo Allah o yaltinor ɓe ka dambugal njanal ngal fof ɓuri faaleede. Allah addoya mo hara ñande goo o waawa daraade kadi, o lannditoo fii laamu. Haray nda weltani on, weltani laamu ngun. En torki Allah, yo Allah o dande en ɗi fitinaaji e leydi. Yo Allah waɗa en barke e jurriyaaji men, e jurriya kala julɗo moƴƴo. Hokka en duuɓi e cellal e battane moƴƴo. Kala miijiiɗo lorra e Lagine, yo Allah o dandu en lorra makko. Si tawi Allah no waawi woɗɗindirde e makko, yo woɗɗindir e makko, o hisina en boneeji on ɗon ɗin. Si mo waawi mo yiltude, o wattana ɓaari, o, Allah lanɗo on kan no waawi ɗi fof. O moƴƴina fiyaake makko on, o wattida en kadi wontiden. Hara eɗen yeli ɗum kadi. En añaa gooto, ko bonɗo añuɗen. En torki Allah, yo Allah moƴƴin ka men, moƴƴina fii meɗen. Haray ko ɗum.